Хальхи вӑхӑтра нумай информацие интернетра шыраса тупма пулать. Пытарма кирлӗ мар, унта этемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан сайтсем те туллиех. Порнографипе астаракансем, наркотиксем сӗнекенсем, хӑйсем ҫине алӑ хума чӗнекенсем. Ҫакӑн йышши тӳнтерлӗхе сарӑлма парас мар тесе Раҫҫейре тивӗҫлӗ саккунсем те йышӑннӑ. Сиенлӗ сайтсемпе мӗнле кӗрешни пирки Елизавета Зайцева каласа парӗ. Раҫҫейри 2012 ҫулхи ноябрӗн пӗрремӗшӗччен интернетри саккуна хирӗҫле сайтсене ӗҫлеме чармашкӑн пуҫланӑ. Ростелекомӑн инженер-электроникӗ Алексей Тарасин пӗлтернӗ тӑрӑх, Роскомнадзор ҫав сайтсен списокне тӑтӑшах ҫӗнетет. Провайдер ҫав списокпа килӗшӳллӗн ҫыннӑн психологине сиен кӳрекен страницӑсене ӗҫлеме чарать. Сӑмаха май, кӑҫалхи августӑн пӗрремӗшӗнчен тепӗр саккун вӑй кӗнӗ. Ҫак саккун тӑрӑх кинофильм авторӗсен прависене хӳтӗлеҫҫӗ. Суд кинофильмсем интернет-сайтсенче саккунсӑр сарӑлнине йышӑнсан ҫак сайтсенче е интернет-страницӑсенче кӗмелли майсене интернет-провайдерсем хупмалла тунӑ. Паянхи куна реестрта 2391 интернет-сайтне сиенлисен йышне кӗртнӗ. Вӗсенчен 2496-шӗ наркоманипе туслаштарасшӑн, виҫҫӗрӗшӗ хӑйсем ҫине алӑ хуртарасшӑн, 135-ӗшӗ вара ача-пӑча порнографине сарать. Интернетпа усӑ куракансем ку е вӑл сайт ҫыншӑн сиенлӗ тесе шутлаҫҫӗ пулсан Запретире инфо пӑнчӑ gov пӑнчӑ ру порталта заявка хӑвармалла. Специалистсем сайта тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн вӑл сиенлӗ пулнине тупса палӑртса ӑна ӗҫлеме чараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.